des temps anciens vivait un chevalier. Son armure était d'or et son cœur d'ébène. Sa poigne était solide, on l'appelait l'homme bœuf, car son corps était aussi massif que les chênes. Mais rappelons les textes anciens. La légende dit que le chevalier avait pour mission de se présenter au roi et de jurer fidélité à l'autel de la dame. Ce qu'il fit. Mais le roi, orgueilleux, vain, devenu faux, corrompu, lui dit ces mots. « Toi qui viens, je te vois fort, mais pas tellement. Je te vois beau, mais pas tellement. Je refuse ton allégeance. Pars, trouve l'autel si tu veux. Je ne te laisserai jamais fouler les pieds de mon palais et brandir ton épée droite, ici. » Le chevalier est parti. Son armure d'or est tombée. Le roi l'avait refoulé et un chevalier sans son roi ne vaut pas grand-chose. Il a gardé son épée, son cœur d'ébène, mais ses larmes ont trempé ses nuits. Voilà qu'arrive le chevalier noir, au service du roi. Le chevalier noir a pitié, étrangement, de cet homme déchu et pourtant grand. Alors, il brandit un bâton de bois et le défie. Il dit: « Toi que je vois anciennement fort comme le bois, faible maintenant comme les poissons d'argent, je te défie. Si tu me bats, tu gagnes mon armure. Si je te bats, tu meurs. » L'homme accepte. S'ensuit l'un des plus longs combats du solstice d'hiver. Le chevalier noir sous la lune brandit un arc d'où jaillit une flèche rouge. Mais le chevalier d'or esquive, il prend son épée et frappe, frappe, frappe. Il pense à comment elle a été forgée. Dans le feu et le métal, avec l'eau et la terre. Il pense, en se défendant, à tout ce qu'il a perdu. Sa rage grandit. Le chevalier noir rit. Il rit car il sait que si la rage l'emporte, il gagne. Mais notre chevalier a un cœur d'ébène, noir comme la suie et dur comme le chêne. Sensible comme l'eau et paisible dans les temps ensoleillés. L'aube arrive, et son cœur s'apaise. Il frappe une dernière fois. Le chevalier noir meurt. Mais l'homme ne lui prend pas son armure. Il retourne voir le roi en lui disant: « Un chevalier est tombé. Je viens le remplacer. » Le roi accepte, mais c'est un piège. Le soir même, notre homme se fait dépouiller. Le voilà seul sur les chemins, son épée à la main, son seul bien. Il voyage, parcourt le monde, cherche l'autel, mais ne le trouve pas. Quelle déception! Il retourne là où ont vécu ses parents, une petite grotte en terre de France. Et même là, il ne trouve le repos. Alors il revient vers le roi, mais le roi le chasse. L'homme est de nouveau seul. Sur le chemin, un ogre lui demande de l'aide. « Non, dit l'homme, j'ai mal. » Sur le chemin, une sorcière lui demande de l'aide. « Non, dit l'homme, j'ai mal. » Sur le chemin, enfin, il rencontre son ombre qui lui demande de l'aide. « Que puis-je pour toi, dit l'homme. »« Oh, juste un morceau de ton flanc pour me nourrir, dit son ombre. »« Juste ça, dit l'homme. »« Oh, tu sais, l'important c'est juste que tu souffres. C'est la souffrance qui mène à la vérité. » L'homme,
désespéré, accepte. Le voilà transpercé par une flèche inconnue au flanc, et son ombre s'évanouit. Il serre son épée, et blessé comme un chien, il marche. Le chevalier blessé n'a jamais pu poser son épée sur l'autel de la dame. Mais il est retourné dans la grotte qui vit son enfance. Au pied d'un roc, il a déposé l'épée brisée. Il a bien vu dans son flanc la tache rouge qui luisait. C'est sans importance. Le chevalier s'est agenouillé, en sueur. Il a prononcé les serments. Avec ferveur, il a juré fidélité, au dernier moment. Alors, le roi qui le regardait du haut de sa tour blanche, avec sa clairvoyance, a su instantanément dans son cœur qu'il perdait un être cher. Une larme a coulé et le roi a compris son erreur d'enfant gâté. Le chevalier est mort, l'arme près du rocher, plantée dans la terre glaise. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. L'histoire ne s'arrête jamais. Le chevalier ignorait une chose, c'est que la lune elle-même avait sacré ce rocher un jour de pluie. Et le rocher, en apparence ordinaire, en vérité, était l'autel de la dame que tous avaient oublié. Sa mission était accomplie. Et le chevalier, l'âme en paix, partit aux cieux, sans que personne n'eût à le blâmer. Je chante pour lui. Au fond des cavernes, l'épée de fer plantée, l'épée de fer brisée. Chante, chante, moineau, pour l'âme qui s'élève, qui comme le chevalier haut, se dresse dans toute sa sève. Au pied de l'autel il a placé l'épée des chevaliers.